Kipa ume, tuni kan toukhompi ka nulampa chule hiche Chennai a ka chelona. Ama hin mi pao sei dinga chu sponsor eibol dan. Ama mopohna hiche kahin, ka kipah in. Ka chelona video masa in jong kan seiyin, ala sem hi shooting bol ding, hiche Chennai muna hitia hi kalsong kahin, ama jong a family toh hung ahin, ka kipah lheh jengin, chule tunia kan toubompi lona hile, la hi in jah diu ahin, athemthem in jong neokhat khat chu ija tauvin, chea kona jong chu la chu a track na phal hitam tia hin sei jong aumin, ala hi, kipa umtah in ina hethem in, amun toh hin akitoh dan chu kasei jiuvin, ajeh chu koi hile keima jal a ahinna chan chan chun ahuhhing ding ahi atipa hin, amun hi mitheng ST Thomas na, Saint Thomas in ahinkho ana channa jal a mi tamtah in hinna aneina mun, ala sem toh kitoh lheh in kahe in, hichun ala bang khat ana ngai hon jong nadei peh uvin na, ka kipah in chea chun, ipi ti dol a nasem a ipi ham, hiche chungchang a hi houlim nomna anei ho jong aum ahile, ama jong hung kiphong intin, kei hiti kahin, hilai muna hitia hi na katoh ahin ti chu ahin sei a, ama kiphonna toh kihoulimna ti chu thudoh hin dong ding jong kahipon, ama in asei nom chan, phatecha le nomtah in, in seipeh uvin tin, asem dan jong in sei intin, hoilanga um ham, ipi tia kona in ngaisang ham, ama kona jong ihet nom diu ahi jeh in, ama phat hin peng kating nomtah in, in houlimpi ule tin, ama phat kahin pe e. Pa mei. Amasa in hitobang phat pha eipeuva Pathen thangvahna ipe masapen uvin. Amen. La chungchang a hin ana pan u hitin. Chuche masang chun keima kana umna hi ahile, Loikhai khu. Loikhai. Thangching mol chunglang hin kana chen. Matijang khal lang. Chunglang na. Loikhai na. Loikhai. Loikhai a na peng kahin, Loikhai a na seilen kahin. Loikhai na kium lai chun het kham kham in Pathen jal in, khanglai secretary ho ana kituh in. Chule school jong chu JB school khat aumin. Ahinla oja dei banga, government oja ho umlou jeh chun, a school jong chu ana thi tan sot tah, function lou in aumin. Ahile kei jong ponatna jal in, khosunga upa ho mi ijat ham khat toh kakihou khom uvin, chapang ho khankho ding, phaitol a school kai jou lou ho, amaho khankho ding chu kagel ahile, ponat um kasa in. Mi pha hijongle, ipi ham, ahung seilet nauva, nungah gollhang hiuva, labu Bible beh akivet thei diu pa chu na. Kadeisah jeh in. Loikhai a hin, kum ni tobang hi school kana bol kiti le, ana kibol in. Chua chun oja mi ni, loite ni, mi ni oja numei ni toh kana bol uvin hiti chun ana kium lai hin. Pathen jal in YPF, Youth Prayer Fellowship kiti hi lhasih le kho kho a hi ana um ji ahi. Monglham khoa, hiche YPF a kacheu, kahung le hung lang hin kei jong kadammo in. Kadammo phat hin, natoh khoh lai hi jeh chun, kan kote, kanu kapa ho jong eiumpi thei pouvin. Amaho hi lou langa natong in ageh tauvin, lou gamla hi jeh chun na. Ageh uvin ahile kei hi in a hin kadammo jeh hin kanao aneo pen teni toh hin kaum uvin. Chulai hin, na jal khuna kakijem lai hin Pathen in eihoupina hin tin. Hiche la hi ipi ham kalungsunga hin ahung um in. Bible a koi hijongle Pakai Jesun asei na. Kanung eijui nom a chun ama kingaitom hen, athingpel kiput hen ti pa ho kalungsunga hin ahung um in ahile. Kei jong kakithoudoh in, pen kala in. Ala hi kajih in. Kajih sung jong hin sot lou hin na. Hitia hi kajih lai hin hitin aban ban hin ahung jeng in ahile. Ala hi maybe within 1 hours na, ham khat na hi kajih chai jeng ahi. Kajih chai a hichea chu atune kasem a. Hitia chu sotpi hi sah lou a hi ana um ahi. 2002 lang chu hitai na. Sir, la cham khat sa ni. A chorus na sei pa chu na. Koi hijongle ka nung ei jui nom a chun, ama kingaitom hen lang, a thingpel kiput hen. Koi hile keima jal le, kipana thupha jal a, ahinna chan chan chun, ahuhhing ding ahi. Ti chu hi asei chu. Okay. Hiti chun la chu kana semin, hoina chun nungah gollhang ho themkhat ana sadoh uvin na. Ahivangin, ala chu record kibol lou hi jeh chun, koiman jong ahet be lou ding ahin. Hiti hin kum 20 lang ti dei tan na. 2002 a pat a chu 24 ta chu na, kum 20 val ahi tan na. Kei Bible sima hi 2003 a kana potna hitan. Kala bolna hi 2002 lang ana hitan na. Hichan hi la chu sahdoh lou tabang ahi ana um ahi. Ahile, kaloinu hin, la chu recording ibol ding ahi, ti hin aseiyin. Kei chun kagel la hin ipi ham, ipi record jong bol khoh khoh ngai ding ham ti hi kana gel ahin. Ahile, kaloinu Kimboi in, ibol ding ahi, ibol ding, koi ham asa dinga nadei, koi ham na. Nangin nadei ken jong seiponge. Nangin asa dinga nadei khat chu lheng in lang, ama sah sah hitin. Hiche hi video jong na, ibol diu ahi. Ati jeh chun, tiang khutia nagel jongle, khoh poi. Katin, hichea hin, hiche seiya kalungsunga hung kilang chu hile, tua isopi pau, Evangelist Thangcha. Ama hi, ala sah ho hi kave jingin, ahile, YouTube lah dung ahi, kavet ji ahile, ala sah dan ho hi, ipi ham, ponna tah a, lunglut tah a asah ho hi kavet na ahile, ama hi kalungsunga hung um le, na, nang hi. Hia chu, Kimboi koma hin, chuti, chuja bol ding nati ahile, Thangcha Khongsai isah sah de, katin na. Hichun, nang toh in kihoumat uvin. Na phone number jong chu kana neipon. Ahinla, tua, U Thangjangam te na. Thangjangam Khongsai ama a konin phone number chu kahin lai. In kicontact uva ahile nang jong, ipi ham kipah tah a accept nahin bol chu na. Kei jong kakipah lheh jengin. Ala chu in kihouto uvin, ticket in kah uvin, in book uvin, ahile Pathen jalin, tuhin ala chu shooting thei nam tauvin na. Tuni a last day hitan. Tu date iti ni ta hung nau chu 15, 13 na. 13, 13. Date 13 September 2024 ni hin, amaho hi in langa pat a hi 11 a hung kipat ahi tauvin na. 11 a hung kipat nauva, Aizawl a hung geh uva, Lengpui Airport a pat a chu Kolkata ka kisuhto uva, uva pat a chu Chennai ka jot uva. Ajing a pat a chu hitia hi shooting hi ka bol u le. Ka umna uva pat a hi, a shooting kibol nau hi gamla thei in. Ahile, ipi ham shooting ho jong hi kino tah in ka bol uvin. A camera jong hi hitia camera tuh kha lou kihe na. Man thei a kibol doh dan mong chu sei thei hi poi. Iham tia, ahoi lou a jong le, athupa chu nei ngei diu tin na. Athupa chu nei ngei uva. Ama hi camera hi iti kikah ham ti lang pa chu complain bol lou a thu jong chu ngei diu ti chu. Ahi hi chun Chopi Thangcha jong ka kipah in, ama jong sei ngai tah in, tom ngai tah in ahung in, hiche hi boldoh thei ding dinmun a hung um tan na. Chuna chunga hin ama chunga jong kipa thu ka sei in, jing nikho le hin i kikhen kit diu hitai na. Chuna. Lunghel jong um in na. Phat hi chomlou kah in hung kichai jing in. I gel a le ni li hin na insung ho hi. Ni li jong chu het man lou kham hin a kichai jing in ahile. Jing a hi kikhen kit diu hitan lunghel um in. Ipi jong le, in mun cheh uva taona na. Kigel doh jing diu hin tin. Chu ga sei nom hin te. Chule, nang hi Chennai mi nahi lou hin na, na umna toh neo khat. Okay, okay. Chu chu, kei jong ministry bol kahi in, mi ahe jong i um diu hin, ahe lou jong i tam diu hin. Tripura mun a hi, School ministry kabol 2010. 2010 a pat na Tripura school ministry kabol ahin kaloinu toh hin. Mi ministry bol ho hi, mi atamjo tabang hi mi sponsor neiya ministry abol ahin na. Ahivanga chu kei le kaloinu hin Solchah Paul in tent making ministry abol tabanga na. Punin ho asa, ajoh a, ama le ama kisponsor a, Pathen natoh tabanga chu keini jong sponsor imacha umlou hi lai na. Pathen natohna chu school kibol ahi. Hahsatna tamtah jong akitoh in, ahinla Pathen tahsan jal a kibol ahi jeh chun Pathen in eimapui jing uvin. Tuhin Tripura muna hin school ministry akibol in, Pathen jal in school chapang ho jong mi ja nam khat hin baptisma jong ala tauvin na. Chujongle Pathen in kataona ho, itaona ho asangin, ana damlou tam, ijat ham khat jong hi damna anei in, in muna visit akibol in, taona kimanpi na hile, amaho jong chun taona jal a adam jeh u chun, mi ijat ham khat jong chu, ipi ham Pathen ahin houvin na, houin te ho ahin jon thei tauvin. Chu hi, Pakai lenggam a inatohna ho ahi in. Hichun imna mun cheh uva missionary ho ding, ahilou le evangelist ho dinga itao teng ule na, keiho jong neihin geldoh uvin lang. Tripura muna hi Pathen natong kahiuvin, Pathen in eimanchah uva, nangho taona jal a na, itaonau jal a chu lhagao mangthah ding tamtah ihuhdoh theina ding uvin, kanam mipite hon jong nataonau a neihin geldoh jing uvin, ti chu kaga tipna nom kit hinte. Kipa umin, mi konkhat in, ipi ti sei ding ham, ana gel ma hih uvin lang school kiti teng le, eiho lang school toh kilou talou ahin na. Mun chom gam chom a mi gam a, Pathen thu ahet theina diuva chu, hiche chu aman atuppi na adoipi na hi a lai chu school abol ahin. Hiche school ministry abolna a jong gentheina tamtah athoh ho, seijou jai hipon tin tu video ahin na. Amavang athusim a kangainom khat le, ipi ham ken kaphahlelna, mi tamtah in iphahlel nau chu Christa dinga athisan ana lung khat na, ipi ham ana thoh khat ahina pa hi, thusim neo khat aseina a konin kaja in na. Hiche sung hi chomcha hijongle na. Tunia langaitah Pathen in anpehna ho le, Pathen in ma anpuina ho hi, Pathen ngailutna nasatah a chan a tunia kei jong lhagao jal a inei thakhat ahi jal a na. Tunia ikisuhtosah hon a Pathen in nalunglhaina le, ipi ham navoujang natna hi, nathohna neocha khat nasei pa chu. Na, ipi ham hiche chun kei jong eitilkhou lheh jengin na, kaphahlelna le ken jong kalungtup. Christa dinga thoh tei ding, Christa dinga chu koi ham athoh nom lou na, ama hi avangpha iti ding ham. Hitabang tah thoh gentheina achunga ana lhung khat asei pa chu, tua hi ahe jong tamtah um ding ahi ati bangin na. Ahe jong um nante jong, ahelou ho ding chun na. Ahelou ho ding chun na, asei le chun kati. Kipa umin. Christa jal a ithoh thei jong chu kipa um ti ding hi mai jengin na. Ahi. Hiche kathohna pen chu hi ahile, Jammu Kashmir mun ahin. Jammu Kashmir a hin internship ministry, Bible kana sim lai hin. Internship ministry a hin Jammu Kashmir lang hin kaloi ho toh kana che uvin. Ahile, achom lam a gasei ding chun, khat hi school khat a, Hindu ho school khat a hin, school lenthim khat a hin kachen. Permission kathum in, oja ho, principal pa ho koma hin permission kathum in, neiphalpeh thei ding uva le, phat sot lou, morning assembly bou hi neimansah uvin na. Morning assembly hi neimansah uvin lang ken jong thu themkhat kasei nom in, chule tract ho na, neokhat kahom nom in, neiphalpeh thei diu va ahile. Tihin permission kagalai na hile. Hiche kamnauva pat na chu gamla tho ahin. Gari a che le pungkal khat le keh lang kijot ahin na. Chulai muna chu permission kagala ahile. Amaho jong hin hiti hin, office a chun ei umkol jeng uvin na. Kei chu lai ei tousah uvin. Thu tamtah ei dong uvin. Ipi ham gasei dinga chu, nangho na Christian hon Hallelujah ti hi nasei sei jeng uvin ipi tina ham ti ho bou na. Thu hi tamtah ei dong uvin. Ahile amaho jong kataona pa chu ei sanpi uvin na. Ahung chu ta. Kataona pa chu ei sanpi uvin, kathumna pa chu, Ahi chun ajing jingkah a assembly a hi phat mang thei dingin permission eipe uvin. Ajing jingkah in kaloi mi thum toh in kache uvin. Ahilai chun morning assembly hi kala uvin, Pathen thu kasei uvin, assembly a hin Hindu lah ahivang chun na. Kasei chai chai chun tract ho kahom uvin ahile. Keihon kipah tah in, lolhing tah in kakigel uvin. Kahung uva ahile, mi Hindu ho le Muslim ho na, mi 70, 80 beh hidin kagingchai, atam dan u chu. Amaho hin kaloi ho toh hin group chom chom a kihom kahiuvin. Kaloi ho group thum a kihom kahiuvin. Group ni ho chu ana voh u ahi. Ana voh uva, ana voh chai uva. Keiho chu kho hephalou tah ahi, kahung u le. In mu kit phat uva chu, in tu tidel jing u na. Ahile keiho, hiche nia chu min phat loupi tah eipeh ahi jeh a chu, ivon jong chu ahoina thei chan a, inei lah hoi penpen na. Idei penpen kivon a kiche ahin. Ahile amaho chun ahung lhailut uvin, ihin umkol uvin. Ka bag sung ho sakhao kipo hin na, sakhao vet uva le, Bible ho mu phat u chun amaho jong ahung kipan ngal jeng uvin na. Hiti chun vo kiti nei vo uvin. Chunia chu hing ding a kakiginchat lou hi. Ahivangin Pathen thilbol hin tin. Amaho lah chun mi ahenthim khat hi ahung kisen joh in. Ipi bola mi hiti bang lom lom a chu nabol u ham na. Thi ding ahi. Anti ahile amaho jong chun ahin nga uvin na, ivohna pau chu. Ahile, ipi ham kasangkhol ho chu la thi nat jeng ahitan na. Hiti chun in kamna lang u chu kahin jon uvin, gari a kahung tou ding kahung lhun uva ahile. Pathen thilbol hin tin, kaloi ho chu jam cheh gam kei tauvin na. Gari kihon u kha pen ho, bus khat a kahung tou chu, kaloi ho lampi a khat khat a hung keldoh, bus khat a chu kisuhkhom kit u chu. Ahile kaga lhun uva hi, pastor pa hin doctor a eipui uvin na, hospital a treatment ho eibol uvin. Hapta khat sung chu kakichol uvin. Tahsa chungnung, phahsam dung ho, maidung ho chu pum dup jing ahi na. Hiti chun kagel in, hiche lai kagel chu, akithohna lheh vang chun, Christa dinga na, hichan a thoh thei a kaum pa hi, ti chu kipana hi lungsunga hin aum in na. Ahile hilai kamna mun uva chun Pathen jong na atong in. Kamna mun uva hi lhani sung um kahiuvin na. Mi cancer keng a hi akeng akhupi hi cancer um, dam thei lou. Doctor ho hin cancer ahin dam ponte tiu chu. Chu keiho koma ahin polut u na. Ahin polut uva, keiho hin atina chu, twisa ima kasuhtheng uva, kajan uva, kataopi uva. Pathen natahsan a le Pathen nasuhdam ding ahi na, tia hi. Taona hi kamanpi uva ahile. Keiho ka ministry uva kichai a, kakile lang u hin, college kalhun u hin, amuna pastor pa chun, lhakhat lhani jou hin phone ahin bol in na. Hiche cancer natna veipa, itaopi pau chu adam tai, anti na. Hiche adam jeh chun, ama jong a insung mi ho jouse jong Christian a hung lut nauve ti chu na. Katohnau vang chu, mohseh in akoi pon Pathen in na, kathohgimna ho chu. A result chu eimusah uvin, kipa um kasa in. Hichu neokhat Jammu Kashmir a kathohgim dan ho chu kaga sei hinte. Chamkim tah in idoh u, in seipeh uvin. Kipa um in, ajeh chu Christa dinga ana thoh genthei, thisan soh a ana thoh khat ahi jal in Pathen in ama toh hin eigom khom in kakipah in, chule i channel uva jong ama thusei ingai uvin, ikitilkhou diu katahsan in, ama guh hilouva, ajinu in jong pha ahin sah a, hitobang la boldoh thei a kaum u hi kei jong kakipah lheh jeng in, mihem hi tikhat pumkhat kihi ahin, ajinun jong hung phal tah a, hichan gam ti mai u hite na. Hiche hi, ipi ham, kei hichan gam a in kou hon hi kakipah lheh jeng e, ti jong kaseidoh nom in, kei guh hilouva jong kajinu jong hi kit nalai ahi. Chule ajinu chunga kipa thu isei uvin, cha hi ni anei na. Cha hi ni anei in, amin lhem a kahet chu Sahei le John ahi na. Min tah hon vang chu kahepon, min tah chu ngai be pon tin, Sahei le John, numei khat le pasal khat anei lhon e na. Hichu hin nu le pa vang um talou na. Kanu chu 2017 a chu 2017 na, a chu dam bei. Tahi pa hi um nalai chu. Dam nalai na, i nao. Chule tu chunga hi lang kan chu lo non hi neo khat ga sei ve lang na. A la toh kitoh a hi Seijui Thomas jong na sei tan na. Saint Thomas hi India a hung a, hiche Chennai mun a hi ana thi ahi na. Amang Christa dinga ahinna ana channa mun khat ahi a chu. A la toh kitoh hi hilai hin na. Kibol le ti pa deisahna jal a chu. Sum le pai hahsa hen lang hijong le na. A la le, ipi ham amun kitoh jal a chu. Hung kibol ahi na. Tun, a video chu vet teng ule, Saint Thomas, ipi ham, church ho ahin, chule, ipi ham, ataona mun jong. Songkua na, songkua ataona mun ho jong, imu diu ahin na, chule, ama jong, ipi ham, a statue ti ding ham alhan na, na alupna ho jong na, amin. Cover thei dan dan a chu chan ham khat chu kahin cover u ahin na, hichu chu a main ahin. Hia chu hilang Chennai mun hi hung kilhen ahi ti chu neo khat a sei ve nom inte. Tu chung hi amasa ahi jingin. Ama dinga jong camera tuna amasa. Kei jong Chennai kahung na amasa. Hitam kakimuto nau jong amasa pen. Hiti hi amasa ngan, amasa ngan ahin. Ipi hung ti ding ham ti chu ama jong dipcha tho ahin. Ahijongle, ahoilou jongle, thu ahoi nai. Tia chu ina gel diu hin tin. Hoi nante ti hi keima tahsan vang ahi e. Chuchu ahin, kakipah in, Pathen thu mun khat kasimna ti chu Bible sung hilouvin, lekha khat kasimna ahin, Pathen loupi dan le Pathen achih dan chu, achesa jong tonsot a ahen, ahung lhung ding jong tonsot a ahe le, kiti tabangin, loikhai a um lai a, akisuhkhah a kona chu, tuni chan gei hi Pathen in ana mu a, thangcha toh kisukhom a, ama la semsa dinga jong chu Pathen in kei in ahing hoi a. Hichu hithile agongtoh khat hi Pathen um ji ahi na. Ajo a asei jong chu, athoh diu chu Pathen in aphal a. Hia thohsah a le, thisan soh lou a thoh jou phat uva chu, amaho jong chu dipcha thei u, alungling lau thei u ahi phat na Pathen chun, gari sung khat a chu apuikhom kit uva. Hitabang ho hi, Pathen in ijouse hi ama hi apui ahin, eina nei kihe ji lou na, mihem hi akingol jin. Jongle tuni hin, tuni chan a dinga, kimutona ding jong hi loikhai langa pat na chu, ijouse, ipen masang uva pat na thil jouse ana umsa, kijih tohsa tabang hi, hung kijui ji ahin na. Chu kasei lona chu, Pathen in tuna kimuto dinga, na, tuna hitabanga ala sem khat sadoh thei dinga eikoi pa chu kei jong kakipana thu kahin sei ahin. Chule a insung mite ho jouse jong Pathen in phatthei boh uvin tin, a ministry u, Pathen in lolhinpi jing uvin tin, Pathen thu a um ahiuvin, gamdang a um ahiuvin, hiche ho jouse a taona ihet thei dan dan in taonan ana kop u hite ti toh kahin phonpeh hin tin kakipah in, ama le insung mite Pathen a ana um hih uvin tin, Pathen thu ana um hih u le, tunia kei jong hiche Chennai mun hi kaga lhun lou ding amaho toh, hinkho kaman khom lou ding ahi na pa hin, nasatah in Pathen thu a aum nau, amaho hinkho jal hin Pathen thangvahna kahin pe in, achung cheh uva kipa thu isei u toh lhon in, na. Ichan chu hin tin, achaina khat ana sei nom khat um jong le, ipi ham, ana ngai u bou ipi ham. Achaina ding khat kin kamo sem sangin, ipi ham nasei nom, achaina pen ana sei nom khat na. Henge, kipa um e. Houlimna chomcha chu ihin nei uvin. A main, a point pa chu hile, ipi ham visual audio na. Mu thei a video hung um ding pa ala toh chu, hichu chu hin. Pathen in pha asa a, hichu chu ala chu, ahung kisem jou a na, chule video chu ahung kichai a hile. Lunglut tah in ana veu hitin, ana ngai u hitin. Chule sopi Thangcha jong ama YouTuber khat ahin, evangelist ahina bana YouTuber khat ahin. Hichan ana support cheh u hitin, ama jong, like, subscribe ti ho jong chu ibol thei chan in, eiho dinga manna jong hi deh lou hin na. Ana bolpeh u hite, ti chu kaga sei be nom hinte, kipah e. Achaina dingin, Oja Pu Haopu a kona, ikitilkhou nau chu ipi ham itile, mi khat le ni hin la eisempi u ti jin na. Mi la chu kisem thei lou ahi. Kin kasei ji bangin, hiche hi kathusim ahin, hiche kala ahi ti chu kin kachepi ahin. Athusim chu la soh ahi na. Ama in chunglam nop dan chu hephalou beh a um a asem hilouvin na. Dammona jal a leiset jong angai talouva. Hiche thi dinga kigot chaina la pa chu. Hiche pa chu tunia hi ingai u ahin. Athusim a kona ala chu, Ama thusim chu ahin kijih chai kei a, ala chu la asah thei lou ahi a chu na, ken kasah ahin chi, kei sem hilou. Ahijongle, athusim tahtah ahin apa chu kei jong thanom tah a kahin bol lhon ahin, hoi hijongle, asei banga chu lunglut tah in navet diu ti chu achaina hin tin, ka nulomnu jong khat hin vetsah leng pha lou mo. Na. Khoh lou pia, khoh lou pia. Ka nulomnu jong, loinu jong um a na. Aphai, amani hi, hanin lom jong kilom sel hon e. Nupa hi kigilou, keini nupa jong khu kagon hon na, ipi ham ka figure hon kibang. Aphai in, damsel u hite, chule, na kipana thu jong viewers ho koma ka nulomnu jong khai. Sei di tam behseh in ipi a kisei, kipana ipi a kichai ding ham kahepon na. Kipa umin, tuchung, nulam tenin jong, keini request, humble request ho neina accept peh honin, iga pot khom uva, kiman khom u hi. Pathen nei ho le Pathen nei ho hi kisuh khom teng le anopna hi jat chu umin na. Jan hi in jong shooting ho jong ibol uvin nom mama jingin tahsa le lhagao va. Ijakai jin anom e kati hi kasei thei pen hin tin. Chule nulam teni chunga jong kakipana asangin Pathen in amani jong mapui hon in tin, phattheiboh in tin khangtou jing hon hen ti hi. Keima taona hi e, kakipah e. Achaina keikei, achaina mongmong dingin. Leiset a hin sum val aumpon. Mi hi, ipi ham, alungsunga thil hi kon lou ahile chun, min tamtah nei jongle chun, aphal thei lou, aman thei lou ahi. Tunin 10 nei hon jongle cheng nga nga ahin hop thei hon pa, chule, hichan gam a ahin kou thei hon pa, anei jeh hon hilouvin. Alungsung hon a Pathen in thu aseina pa chu kapahcha in, hichan gei a eisisah hon le, eiboipi na lhon chunga kipa thu kaseina toh lhonin, ibonchauva thalheng in na, ahi chu ibonchauva ikipa soh kei u ahi jeh in, achate ni chu la aum lhing hon pon na, ken tuhin ani lhonin chu bei bol in kating chu chu achaina hitan te na. Kipa ume, kipa ume. Amen. Pathen thangvah um hen. Amen. Damsel a ikimuto kah lai seiyuvin, ibonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha.